Cara mencuci baju tanpa menggunakan mesin cuci menurut syariat Islam. Simak video ini. Pertama, kita masukkan baju yang akan kita cuci ke dalam keranjang. Dan tuangkan air yang mengalir hingga basah semua. Lalu, diperas hingga tidak ada air dan taruh ke bak yang bersih. Lalu siram dengan air yang mengalir. Secukupnya saja ya. Jika sudah dikasih air, tuangkan deterjen hingga berbusa. Lalu kucek-kucek hingga bersih. Kucek terus hingga bersih ya. Jangan bosan lihatnya ya, haha. Taruh ke wadah lagi. Siram air yang mengalir untuk dibilas biar makin bersih ya. Udah selesai ya, waktunya tinggal jemur di terik matahari supaya kering, haha.